Os ych chi erioed wedi eisiau trio animeiddio, mae Flipbook yn ffordd wych o ddechrau arni, heb angen meddalwedd costus na creu enfawr y bobl. Un ffordd o greu Flipbook yw i gymryd papur a'i dorri fel am, torri cymaint o ddarnau a phosib, darnau bach, tua hanner maint cerdyn post. Nesa, rwch y papurau i gyd gyda'i gilydd, a wneud yn siŵr bod un ochr yn hollol fflat gyda'i gilydd. Cymrwch clip, un o'r ein, dal y papur yn ei le, a dyna chi Flipbook. Gallwch chi hefyd prynu papur yn benodol ar gyfer wneud Flipbooks. Mae'n wneud y job tipyn yn haws, a sdim angen torri a torri. A hefyd, mae yna darnau bach i dal nhw yn ei le. Dyna fyddai'n defnyddio, dyn nhw ddim yn costus iawn. Er mwyn creu'r effaith o animeiddio o fywyd, mae angen wneud lot o luniau sy'n newid chydig bach ar ôl pob llun. Yr unig ffordd o wneud hyn wir yw i trasio'r lluniau. Ond er mwyn trasio, mae angen naill ai papur tenau iawn, neu gallu gweld trwy'r papur. Mae bach yn haws i fi oherwydd mae gen i lightbox, rhywbeth penodol ar gyfer traso. Felly, defnyddiwch eilchen neu ffôn sydd yn gallu creu golau i chi gallu traso'n hawdd. Nawr meddyliwch beth yw'r stori i chi eisiau dweud gyda'ch animeiddio. Dechreuwch yn syml, pêl neu stickman neu rhywbeth fel yna, cyn symud ymlaen i pethau mwy gymleth. Triwch roed y llun ar yr ochr dde o'r papur os ych chi'n llaw dde, achos dim ond hanner y papur sy'n gallu cael ei gweld wrth i chi fflipio. Ar yr ochr chwith, cofiwch rifo eich lluniau. Dych chi ddim eisiau colli trefn ar rein, mae'n hynod o bwysig. Unwaith ych chi'n hapus dy'r llun cyntaf, rhowch yr ail darn o bapur ar ben yr un cyntaf, a traswch drosto fe, a jyst newid un peth bach, tipyn bach. Dim gormod. A wedyn bwrwch ymlaen, un llun ar ôl y llall. Gyda Flipbook, mae yna rhyw falle 10-11 llun i bob eiliad o animeiddiad. Felly, os dwi'n gwneud stori fan hyn o ryw 100 o luniau, falle tua 9 neu 10 o eiliadau sy'n ni'n disgwyl i'r Flipbook yna para. Yn fuan iawn byddwch chi'n gweld bod eich lluniau chi'n dechrau dod yn fyw. Mae'n teimlad mor cŵl. Mae'n fydda hudolus rhywsut. Cofiwch ambell waith stopio a gwylio'ch Flipbook i weld os oes angen ychwanegu mwy o luniau i arafu pethau lawr neu tynnu rai mas mwyn cyflymu pethau. Gallwch chi roi teitl a ddechrau eich Flipbook fel tas fe'n ffilm go iawn. Mae'n edrych yn iawn i fi. Chi eisiau gwylio fe?